hon gen a, thu i gen khiakte, a kuamah peuh in lei chia a mawk a ngaikhia hilou in ka kithei a. Toupa'n i lak a na a sem, lamdang takin hon houpihna i tangtou chih i thei a kipahhuai sa. A masa in Pathian min ka phat ahi. Tuni tak in a, Toupa Kha in hon kithuahpih leh i thugente a sang thei. Jesu Khrist a hotdamna om ahi, ken huai muang ngam ka hi. Huai ka tangtawn hinna din ka tel thei a chite maitam sapna bawl leng ut ka hi a. Tuni tak a i thilhih dek, i hun dang zat toh kibang lou ahi. Huaiziakin na lungsim taktak a, ka hon gensa bangin nidang khawng in a lawmte din ziak a kiding, lawmte va paikhiak ziak a kipaikhia. Hileh bang ziak a chih kithei chian lou. Hileh tun chu a taktak in a, khelhna thu kon gen a, hotdamna a poimoh dan kon gen a, hotdam lou a lauhuai dan leh ka hon gen a. Huchih lai in hotdam theih chi hilou i hih dan khelhna thu naktak in i gen suk a. Hileh huai khelhna a kipan a ei thilhih, ei hoihna toh suakta zoulou i hih lai in a, Jesu Khrist in suahtakna hon bawlsak. Tuzan a gen dek i hi a. I thugen di tengteng lak a, huan a leitung a message om teng lak a, poimoh pen, thupi pen, thilhihthei pen, tangtawn hinna thu gen dek i hih manin a, lungsim takpi in a, Toupa Kha in na lungsim a na sep theihna din thum kawmin na ngaikhe din Pathian min in ka hon ngen ahi. Ka hon gensa bangin a, camp dang khawng a ken leh ka na practice ahi a, omna mun a khut ka liksak pawl a om a, ka dinsak pawl a om a, himahleh tuzan tua dan a sang thei i om leh maitam sapna hiai a bawl di ka hi. Ziakin tuate dia thumsakna hun leng zang ut i hi a. Hileh maitam sapna ka hon bawl chiang a na na theihsiam sa di ua ka deih tuh, Jesu Khrist hondampa in ka sang ut chite hong pai un chi lou di ka hi a. I thugente tungtawn a kipan Jesu hondampa hi chih ka thei. Ka theih banah ka hondampa din ka sang ta, a chite chauh sam dek ka hi. Khatveivei chia ken tu mai in a maitam sapna toh kisai seminar a hon pesak kha ua, khamangthang matna kisinsakna a paper in leng ka gelh a. Maitam sapna kichi chi tuamtuam om ahi. Mahni kipumpiak thak ding a maitam sapna a om a. Huan a khatveivei chiang maitam sapna pilvan huai ka sak mahmah. I keyboard bang mek kawm ahihkeileh guitar bang tum kawm, la bang sa kawm ahih chiang emotional deuh a leng kisap thei ahi a, hileh huai dan kon practice pih kei a. A thei thudik, "You shall know the truth, and the truth shall make you free," chi hi ven. Huai thutak tuni'n muanhuai ka sa, ka theih chiang, music te ziak hilou, emotional ziak a hong paikhia ka hi kei a, ka hong paina san ka pom, ka thei chiang chite sam dek lel hi a. Ziakin maitam sapna kichi leh pilvang huaipi om ahi. Laisiangthou den a pen i kikhel nawn mai aw. Numei a zang ut se chih dan leng hi tuan lou aw. A thu kha i pum by heart sa dan a om a. Ziakin a, a kigelh dan bel a idea kibang himahleh, ka deih sese ziak ahi. Isai bung 53 tang 1 apan tang 7 tan kon sim di. Isai 53. Isai bung 53 tang 1 apan in a tang 7 tan sim suk di hi. Hiai Laisiangthou thupi ka sak diakna khat na zon kawm un kon gen dia. Jesu Khrist a pian ma, a thuak ma kum 700 paita a, Jesu pian ma kum 700 a Isai in ana gelh khit. A lamdang dan tuh, Jesu a tak a mihing dan a hong piang nailou, hilele thuak dia hi chih teng gelh khin vek. Huai ahihleh chu Laisiangthou kichi Jesu tanchin ahi a, Jesu thuakna di ahi a, huaiziakin Jesu thu kigelh ahih ziakin a, en aw, Laisiangthou Isai in a gelh lai in Jesu a piang nai kei, hilele thuak dia hi chih Pathian in Isai in a theisak khin. Huaiziakin hiai thudik Laisiangthou tuni'n a i kibulphuhna, i hotdamna ding a Toupa'n a bawl kon sim khe suk ding. I thugen kua'n a um a, Toupa khut kua kiangah ahia a kihil? Ama ah thil pounou tak bangin amah lah a dawn khe ngal a, lei keu akipanin zung bangin a khang khia hi. Piandan hoihna leh mel kilawmna himhim a nei kei a, amah i hum un, amah i deihna ding un kilawmna himhim a om kei. Amah a chih Jesu gen ahi, Jesu Isai in a gelh lai a piang khin hileh amah a chihna mun te ah Jesu a gelh geihgeih di ve. Ken huchi dan in kon sim di. Jesu mihingte muhsit leh deihlouh in a om a, dahnate nei mi leh natna thei mi ahi a, Jesu laka i mai uh sel bang i hi ua, muhsitin a om a, en lah Jesu i ngaisang tuan kei uh. Jesu'n i natnate puain i dahnate leng a pua ngei a, himahleh en bel dahna khu Pathian vuak hihgentheihin i bawl ngal ua. Ahihhangin i tatleknate ziakin Jesu liamin a om a, i thulimlouhnate ziakin vuak sidupin a om a, i lungmuanna dingin sawina a tungah a kia, a vuakna golhte ah hihdamin i om ta hi. I vek un belam bangin i vakmang ua, eimah lampi tuam chiat uah i pial ta uh. A ban hoihtakin ngai le, Toupa'n Jesu tungah i vek ua thulimlouhna a ngat a. Jesu nuaisiahin a om a, himahleh a kingainiam a, a kam leng a ka kei. Belamnou goh dinga a pi uh bang leh belam a mul met mite mah a dai dide bangin ahi, a kam a ka kei. Tang gukna ka chihna nung hon na zui din ka hon ngen. I vek un belam bangin i vakmang ua, eimah lampi tuam chiat uah i pial ta uh. Toupa'n Jesu tungah i vek ua thulimlouhna a ngat a. A thu i sim Toupa'n i tan ah vual hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei thak lai di. Siangthou, siangthou, siangthou Pathian. Na siangthouna koppih theih ngei di hilou a, na hoihna, koute hoihna hong suah theihna ding a leh thil lamdangpi ahi a. Vanmang Tapa Jesu Khrist in leitung ah mun niam pen a hong tel chih leh Toupa, thil hithei vual hi kei mahleh, mihingte na hon it luat ziakin a hithei ngeilou dite na hitheisak a, na tungah kipahthu kon tun uh ahi. Na ta hi ngeilou dite na ta hon suah a. Cross a Toupa nang sihna dia kilawmlou mun hong tel a. Ka hinna ding ua Toupa bangkim sisan pawt thei zahzah pawt a, liamna mah a om thei zahzah a Toupa liamna hong thuak, nang Jesu Khrist kon neih ziak un Toupa na min ka phat uh ahi. Toupa tuzan in ah, na mite lak ah na thu hong gen lai inla, hotdam ta ka hihna uh, ahihkeileh ka hotdamna dia na hon bawlsak thute gen dia kisa ka hihman un, Pa, na kha tel mah in hon theisiamsak in hon houpih in chi'n na zahngaihna ngen na mai kong kun uh ahi. Na thu a gen theih tham a, huan a hoihtak in leh sut theih tham a, mihing theihna kheng val in leh a sut theih a, hileleh Toupa, na thu in na a sep kei leh a ging a daih chiang a ka lungsim ua bei mai ahi. Mahleh Toupa gen nei takin hong houpih in chi'n kong thum uh ahi. Mitchih lungsim ah ka taksap uh, ka poimoh zahzah un Toupa hong houpih inla, na thilhihtheihna lamdang tak hon musak inla, na thupi na sep zel Toupa koute lak ah hon sem in, la phuaktu in hon pel ken, hondampa nunnem. Cha Toupa la phuaktu'n a phuah bangin, kou bang a mi khial tampi Toupa na veh a, kou bang a mi khial tampite hotdamna na piak leh, koute leh hon pel ken, hon paikan ken, hon veh in, na hotdamna thu toh tuni'n Toupa hong veh in chi'n na zahngaihna ka hon ngen uh ahi. Na thugentu di leh Toupa muk nin pu ahi. Kei a chinna bangmah om kei a, ka ngaihtuahna in, ka kamte in, ka mit ka mukte in, Toupa ka lungsim hitaleh Toupa ka khemong akipan ka luzang tan a Toupa, bangmah hoihna om kei hileh Toupa, na thilhihtheihna in hon liahkhuh in chi'n kong thum ahi. Ka genkhiak khempeuh Toupa na mite ading a santak pomtak hithei din vual hon zawl in, na khut ah hong kikemsak in, Jesu min in kong thum uhi. Hiai Laisiangthou simna thupi ka sak mahmah hi. Jesu toh kisai hon gen suksuk in chi'n, piandan hoihna leh mel kilawmna himhim a nei kei a. Amah i muh un, amah i deihna ding un, amah i hum theihna ding un kilawmna khat leh nei kei a chi a, Jesu hi mah eive. A piandan toh kisai in gan an piakna kuang ah a piang a, niam mahmah. Huchih lai in ni giat a kithoihna, mi hausate bawng khawng belam khawng a kithoih lai in a, mi zawng pente kithoihna vakhu kop nih in a kithoih zou a. Naute khat ngaihtuah uleh, a nungzuite kum 3 leh a kim a kizuihpih a, khatvei an a nek khawmpih zou. Huai leh mi pindan a khelhpih. Huan a ngai uleh, khatvei chauh pahtawi in a om a, leitung ah kum 3 leh kim om sung in mi sabiltung a khel. A hong si a, mi han ah a kivui. Khat leh a neih a nei kei. Piandan thu ah amah i deihna di un kilawmna khat leh nei kei mah. Hileh Hebru laikhak in hichi'n a gen a, amah hau mahmah napi in hichi dan a a hong gen theih, amah vang a hotdam a na om theihna di uh ahi. Toupa min phat in om hen. Piandan thu a hoihna nei kei a, huan a amah mihingte muhsit leh deihlouh in om a, a ban ah dahnate nei mi leh natna thei mi ahi. En a leh, khatveivei chia mi khenkhatte'n hichi a gen chin, Jesu toh kisai, amah Pathian tapa hi ven, a zepnate, thuaknate thuak zou mah kei dia a chi ua, hilele, Laisiangthou in en a leh, za a za nang bang a mihing, dah thei, lungkham thei, nasa thei, dahnate nei mi leh natna thei mi ahi. A ban ah hon gen suk a, aman i natnate pua in i dahnate leng a pua ngei a, himahleh en bel dahna khu Pathian vuak hihgentheih in i bawl uh a chi a. I dahnate pua, i lungkhamnate pua a, khatveivei chia amah za Pathian in a ut mawng a, a soisak hi, a zep hi, a gawt mawng hi, chi in ngaihsak lou in i om uh, ahihhangin i tatleknate ziakin amah liam in a om a, i thulimlouhnate ziakin vuak sidup in a om. A vuakna golhte a hihdam in i om ta. Jesu hiai a dia thuak taktak. Huan a den chia Laisiangthou a tang a lem toh leh kon lah di khat hiai ah. I vek un belam bangin i vak mang uh. Eimah lampi chiat, ei hoihsak chiat semin, khelhna leh en hoihsak chiat mah semin. Hilele Jesu'n i thulimlouhnate Pathian in Jesu tungah a nga. Khatveivei chia hotdamna thu a maw, kei leh nidang ka na confuse nou lei thou di. Den a kon gen zual bangin, i khelhnate en ngaihdam va ngen di, Toupa ka khelhna teng toh kong pai, hiai leh ka khelhna, huai leh ka khelhna chia, i khelhna teng toh ei va ki admit di i kisak leh, i khelhna teng Pathian in Jesu puaksak khin. Toupa min i phat uh ahi. Ei va puaksak ngailou. Jesu thilhih a thupi khiak dan tua ahi, i lungsim ah ngaihtuah leng. Hiai en dia. Mihing in Pathian poimoh. Poimoh ahi. Pathian lou a hotdamna omlou himhim. Jesu Khrist lou a hotdamna om kei himhim a, thil dang vannuai a hitaleh, hiai Jesu lou lampi a om kei a, vangam hon tun zou sa khovai a hitaleh, Pathian dangte khat leh om kei a, Jesu mihing in Pathian i poimoh uh chih lai in a question kon dong di. Bang ziak a Jesu cross a hong sih ngai sese ahia? Question khat kon behlap. Cross a si lou in hon hondam thei diam? Hon dawng khe kei un la, na lungsim ah na kidong di uh. Jesu cross a si lou in hon hondam thei diam? Yes. Ken chu hon hondam thei dia ging, a ziak amah hondampa hi ven. Hilele ngai o. Pathian in cross a tawn di chia a plan ana bawlsa ziakin a tot louh theih lou. Bang ziak a cross, den chia kon gen chiang di. Bang ziak a Jesu'n cross a tot? Den chia gen chiang di hi. Hichi in en dia, bang ziak a Jesu i chih se uh. Leitung a sakhua tam lou mahmah voi. Sakhua dangte Jesu chi om sam. Islam sakhua in bel Jesu kichi ana gingta ua, himahleh zawlnei khat maimai dan in ana pom uh. Islam sakhua om a, Buddhist sakhua om a, Hinduism om a, sakhua tampi leitung a om a, Christian-te sakhua lou ngal in Jesu chi om kei uh. Bang ziak a en Jesu i chi uh? Hiai Laisiangthou mun khat hon sim leng ut ka hi. Jeremia bung 2-na, tang 22-na, khatvei sim khawm leh hoih di ka chi maw. I tutna khua leh sawt ta a, zan a li vei, tuni a li vei, i pat ni toh, hun kua bang zang ta i ziakin, tawkham mahmah din kon gingta. Hileh a kipahhuai chu, tulaitak camp neih hun ahi diam ka chi a, khua la lum lou lou, vot la vot lou lou. A hun leh kitel fuh sa kei ve Delhi khawng a dia. June kha khawng a chu neihna vual omlou hi mai maw. En a leh hiai sim khawm di uh, bung a tang ken khatvei kon gen dia. Jeremia bung 2 tang 22. Tangal in kisil in, sabon tampi zang mah lechin, na thulimlouhna ka mitmuh in a dawk teitei chih Toupa Pathian thupawt ahi. Tangal i chih kha Tedim pau ah vuttui a chi a. Chiang lou tel maw. En tangal i chih koi apan i la ka diam chih thei zou lou veng aw. Ta plus ngal. Ta i chih chiang la diklou, ngal i chih chiang la khe khawng i suk zel. Tangal. A koi apan i la khia ka diam thei lou. Vuttui ei ve dikdik a. En a leh, i leh bangteng i leh thei kei leng leh a zatna ka thei. Hiai lam khawng leh kikhak vengveng pawl leh om hi lai maw. Huai Delhi a khatvei kong hoh masak dek a, nupi khat in huai jerrycan neute khat a tuibuk hong khak dek hi a, zumhuai dan kha. Chiang tun in chin, puan khong an tun. Ka chin chia kising, bang a ka chih leh, e, naute'n hon khak in a chia, bang hi khol kei. Chi maw, kei puak di ka theih ken. Chih leh, heutupa, tuibuk. Hon theisiam inla ka podah mai aw. Chih leh, lamdang hon sa in chin. Lamdang sa leh chih leh ka po kei di. Puaksak lou hi veng aw. Tutan a leng theisiam lou din ka ging a, poi kei, tuibuk puak ulou ziak hon theisiam kei leh leh hoih himhim. Tuibuk hong khak chi himhim, midang bek hileh a dan om di, ei kem a thugen di hi lai. Tuibuk khong a hoihlouh dan leh kigen ut zomah a, hong kiposak dek. Nop kei thou, zum na chang leh thei zek dia chu hoih lou te leh. Hon posak lou vang lak. Ka gen nop ngai leh, tangal i chih kha, a zatna ka thei, sabon hoih pen a kizang e ve nidang in a. Sabon hoih pen kizang a, i puanna khong color ke theilou khenkhat khong tangal a i sawp leh kia. Nidang a khangluite bangin chu sabon hoih tak a muh ma tangal ana zang uh. Ka gen nop hiai ve, Laisiangthou in leh. Tangal sabon hoih pen zang inla a tam thei tawp zang leh chih leh na khelhna sawp siang chi ahi kei a chihna. En ve, khelhna i chih sawp siang thei chi ei sa mah i sut ta ve leh maw. Khenkhat khelhna, khenkhat chu leh ei hatna leh tawp zaw om a, etsakna din khaini muammuam khat in Toupa na min in va chih se lou a leh muam nawn kei leh i ngawl zaw ve. Ken zumhuai ka sak dan khaini khong Pathian min a va ngawl di chih tel. Hou la deuh. I muam nawn kei kitawp. Nang bai a bai in non gen a haksa thou ve chi. Ta khaini bang mittui kai zen a ngawl chih bang chu zumhuai thou. I muam kei leh nuam lou tel. Huai ka chih ziak kei leh nidang a hai lou thou ka hi. 97 chih lak khawm a chu kihai hi mai. Kiha pan lou tel maw, i neh bang kok hileh pat zam a tun in muam thouthou. Ha pan thou e. Laisiangthou zil dia ka kuan dek lai in leh bawm bangzah em ka po suk a. Kilawm ka sa kei a. Guwahati ah bawm bangzah em ka pai a. A vek a pai ngam lou. Train sung a zial suk. Compound ka lut dek in kilawm ngal kei ka chi a, ka pai a. Hileh singpi dawn zoh a khatvei va luh thak. Kihai thou e. Muam lai vang lak a. Hilele i ngawl leh nuam lou tel. Pathian min a ngawl chihte ken thring ka sa huai ning. Kon gen nop en leh, i khaini muam ahihkeileh, i laizial tep ahihkeileh, i zu dawn i chihte chu ei ut thu a leh tawp zaw ahi a. Hileh i pianken a khelhna, i pu i pa a i neih a chi kituh ta pen sawp siang zoh chi hilou chih i sut khit sa uhi ve. Huaiziak tak a Laisiangthou in tangal in sil inla, sabon tampi zang leh chin leh, na thulimlouhna uh ka mitmuh in a dawk thouthou hon chi a. Huaiziak tak a maw, hiaite a sawp siang thei Jesu chauh hi. Huaiziak a Jesu poimoh. En leh chin hiai Pathian leh mihing kikhensa piang i hihdan khong i sut sa a. Huchih lai in mi tampite'n Pathian kiang tun sawm in pan a la uh, khatna sakhua vai a. Sakhua tengteng maw, en a maw, kom i sak thah leh vangam tun sawm vek uh hi thou. Hileh lampi a dik kei chih thu maw. Sakhua vai mi ha pan theih khiak. I hohna sunsun gen nuam chih dan hilou in a. Nikum a Bangkok ka hoh ka thil tuah khat Pathian in hon piak hi'n ka thei, kon gen di. Huai mah, hohna zumhuai ka sa a gam tam pha leh hilou. Mi khat thum ankuang latna nei dia sap uleh. I chia thum chi. USA a ka om lai a ka Pathian. Japan a hon nusia lou. Thailand a ka ma hon pi. Tuni ka ankuang hon hih siangthou sak in. Huai ankuang kikhopna nei din USA hon tawn, Japan hon tawn, Thailand a hong lut. Ankuang a lut mah chi limlouh ngaihna om nawn lou. Oh no. Neuchik hohna teng kha taklang ut lou lua. Huai dan deuh leh hi, ahi tak leh leh hon sak unla. Thailand a khawmpi hoh nga kar khat sung va om. Ken ni khat kikhop lap zou lou kei ve, lampi a thil ka mu ut ziak a. Dak ut deuh leh chu ka hi maithei. Ka et ut leh ka thugenna hon panpih dia, ka et ut ahi a. I bangzah hiam i chan a ki um un chin. Kei leh va en, tua English te khong leh om uh, mi bangzah hiam om uh. Huai a ka muh kha. Mei-am, hiai biakin mong apan hiai tan phial di khong i chia, mei-am sung un chin. Khe vuak a zui ui. Ken va en en. Sa sa ka sa thei uh. Pasal khat bangin a tapa pa kum 8 mi di khong len a khe vuak a. Meiyam tung hong pai ua sa. A tapa pa leh pa, a pa leh kap, a ta leh kap. Hichi pipi pai dah mai leh uh. Hilele maw, hong pai un chin kap kawm a mittui tampi toh a meiyam a hon tawn phei ua, a tawp a ka kiang a ding, English te khat in a, a dotna hi ve, bang ziak a meiyam tung a haksa pi a na pai ua. Chi question a dot leh. Hiai mipa na dawnna ka lungsim hon vut mahmah khat chu hiai ve. Hiai ka khe khelhna lampi tawn sek Pathian min in meiyam ah lan leng ka Pathian lungkim dei chi. A mawk uh hi, a mawk a hih uh ahi kei chih a chiang ve maw. En aw leh, hiai khelhna lampi tawn, ka khe khelhna hon pitu, tuni'n meiyam tung a Pathian min in lan leng ka Pathian lungkim dia, Pathian kiang nuam tak a tung di ka hi chih ngaihdan a neih ziak un a meiyam tung a pai hileh, ei Pathian pen maw, ei khe meiyam tung a lat a ngai kei a, amah khe a kikilh ta. Toupa min i phat uh ahi. Ei a thuak ngai lou in aman a thuak khin vek. Huai na sen ut hia chih thu hi zaw ve. Ei a chu baihlam tak a Jesu thilhih set di mai. Huaiziakin nakpi takin a pang ua, sahkhovai ah. Hahpan chih takin a pang, khatvei TV ah ka na en a, Haryana lak hi'n ka thei a, ka theihkhelh kei leh. Pasal piching tengin a puannak uh hon suah uh, banian suah uh, half pant teng uh. Huchih lai a, a drum sat pawl om uh, a pengkul dan a mut pawl om uh chih chiang lam uh. Hei. Hei. Pasal teng tem hiam a hiam chi tawn chin chia tawm kong kha chang ki at uh hi voi chia. A taksa khong uh at keh uh nasa ka sa. Doctor khenkhat a om ua, damdawi a nuh ua, a khui ua, sahkhovai ah nakpi takin a taksa uh a sawi, a sawisa ua, a at keh ua, sitsan toh ahihkeileh khenkhat bangin a sihpih uh. Bang ziak a hichi a taksa uh at keh ua, i chih leh, hiai ka sapum khelhna, sapum tuni'n Pathian min in ka lan chi. Hileh unaute ngai di uh, ei a i taksa at keh a ngai kei, Jesu a set theih ahi. Amah vuakna golhte a hihdam in i om ta chi. Ei a sat keh ngai lou. Sahkhovai a mi hahpan theih dan, Islam sahkhua bang chu ken thupi sa thou ka hi, a thugin uh a dik kha kei chih thu hi ven. Tua i a movie a leh a en kha om din kon ging a, a tangthu a leh sim kha om din kon ging a, The Stoning of Soraya, Kupaya village, Iran gam a khua neu chik khat a thil tung ahi a. USA te khat, i journalist khat in a va capture khak. A camera a lak zoh, a camera leh laksak un chin paihsak uh hileh, aman a cassette, a reel i chi hiam, pen ana kep khak ziakin a USA tun chia drama hon chin khiak uh ahi a. Thupi ka sak dan a tangthu en thak leh chin, kei leh en en ing a, ka lungsim hon khoih mahmah. Khua khat ah pasal khat in a zi mah ut hi vo. A ziak chu numei kum 14 a upa a kitenpih ut ziak a. A zi vua, vua, vua hi mai leh a zi chia chitak mai a tawp a. A inkiang pa zi hong si. A hong si chia hiai mipa'n leh a zi kiang ah, ka lawmpa zi si ahi, huaiziakin sun chia a inn a na na va sepsak di, a vante na va hahsak di, a inn na va keppih zel di, chia sawl. Niteng a a zi leh kuan, a pasal a lau ziak a. Ahihleh sun khat, hiai mipa'n a zi huaite inn a nasem a om lai a, a lawmte samkhawm in chin. Hiai mipa zi a sih nung ka zi toh kingai uh ahi. Sun chia lumkhawm zel uh. Tun leh va en leng ana om di a inn uah. Chin a lawmte hon ka, hon sam in chin, a lawmpa inn uah pan a zi hon kaikhia uh. Ang kawm ahi. Muslim te dan a kha numei ang a kawm leh suang a del lup. Juda te toh nai kinai. Ahihleh hiai minu ang kawm ahi chi. A zuau ahi chin pang lele a pasal in ka mit a ka mu ahi, ang kawm ahi a chih teitei ziak a a den lup uh ngai. Huchiin lei a hon khuak kuak ua, a kawng tan tum di hon phum ahi ua hiai nu. Mi tengin leh mawk den theilou, a pianna pa'n nihvei a den phot di. Huai leh dan khat nei un chin, a pianna pa'n nihvei deng dingin a den khak kei leh, hiai minu'n khelhna neilou chi a ngaihdam di uh hi. Hileh, a pianna pa'n hon deng a nihvei deng kha kei a, hileh a pasal in ka mu ahi a chih ziak a den thak uh ngai. A pa'n deng dia hong kisak lai in a tanu hong kap a, pa, hehpihtakin hon deng kei aw. Ang kawm lou ka hi, hihkhial lou ka hi, ka pasal in zuau a hon ngoh ahi. A thum a, hilele a pa'n hi a gen. Thupi ka sak dan hiaite sahkhovai uah. Nang ka tanu na hi. Hileh nang khelhna ziak a amau Pathian a gen a, Muslim te Pathian min khat hon lou a. Allah, i chi hiam ahihkeileh Pathian min khat hon lou. Nang khelhna ziak a kou Pathian kiang ka tun louh sang un, nang Pathian min in ka hon deng lum, Pathian kiang ka tu ut zaw chia deng phei uh te. A dang in huai zoh nung in hon deng ua, a deng lum hi thet uh. Ngai di leh ka gen nop sahkhua vai ah, min Pathian kiang tunna di ahih nak leh, a tanu leh deng lum ngam khop a, sahkhua vai Pathian zong thou uh. Hileh, unaute, a lampi a dik louh ziakin a tungtuan kei uh. Hahpan chih takin a hahpan ua, khenkhatte'n tate that ngam ua, khenkhatte'n India mahmah bang a leh, a tate khong uh Ganga lui khong ah lan khe ngam top a Pathian kiang tun sawm a na pang uh. Hilele unaute, a zon dan uh a dik kha kei. Sahkhua vai ah vangam hon tun zou di Christianity ahi, hilele huai Jesu ahi. A ban ah mi khenkhatte'n thil hoih hih ziak a vangam pai sawm ua, nakpi tak a pang uh. Sahkhua khenkhat bang chu thil hoih zuau himhim gen louh di hi mai. Huan ah ganhing khiat lel tak leh thah louh di mai, lungnou leh thah louh di mai, midang tung a thil hoih hih di chih khong a practice uh ve. Ei a Christian te tata bang chu kihi zou lou hi zaw mah maw. Thil hoih hih ziak a vangam tun di leh chu vaite khong tam ven uh aw. A diktat pawlpawl leh tam thou maw. Thil hoih in vangam hon tun zou kei a, huan ah omdan hoih in leh vangam hon tun zou tuan kei. Naupang kem khong chiang a hon dotna sek uh chu. Heutupa, ken angkawm lou. Khamtheih leh hih lou. Zuau leh gen nai lou. Ka nu leh ka pa thu mang. Ka khelhna di ka thei kei. Hon chi sek ua. Hileh khelhna di ka thei kei chihna di vual om louh dan chu, i pianken a i neih pen leh gawtmun tunna dia kiningching lou mahmah ziakin, na omdan hoih in zuau gen kei la, angkawm kei la, tualthat kei la, khamtheih bawl kei leh chi leh gawtmun tung di sa a thutan sa na hih ziakin, omdan hoih in vangam hon tun zou kei. Omdan hoih in vangam tun zohna di vual om lou. I sutsa vek ahi hileh i mat kikna dia kon repeat ahi. Huan a khenkhatte'n saptuam a kizat khong vangam tunna dia na sa uh. Unaute, chiang takin kon gen di, i saptuam sung a maw. A upa hih ziak a dem mawk ka hi kei a. Upa ordain tang khin tampi tak vangam lut lou di leh om dia gingta kei ve ken chu. Pianthak ziak hilou, a mi omlouh ziak a upa dia ching. Pastor leh tampi om di, evangelist leh tampi om di. Pathian nasem tampi, saptuam a kizat teng hun sa mahmah in, vangam paina dia ana, hun tawk ana sa tampite vangam lut lou tampi om di uh. En aw leh, i kum bangzah paite di aw, i pastor pa U Lang in a thei dia. Grace Bible College a workers meet kinei hi va maw, sawt mahmah ta. Huai ah counselor in hon zang kha ua. Kei huai in permanent worker ka hi nai kei. Hileh counselor in hon zat khak ziak un a, a naupang deuh chin khenkhatte bangin a houpih utlouh deuhte kei kiang khong sawl uh hi va. Kei leh kihaisak. Kihaisak ing a, dong miahmiah mai kei ve pastor senior taktakte khong. Na pianthakna hon gen aw. Khat bangin chu chian chi ve, naupang chik na hi uh kha. Kei pianthakna hon muang mawk kei aw khong hon chi zom. Naupang, naupang louh thu hilou hon gen phot aw. Ei leh kihaisak mihmih, heutute'n leh kuamah zahtak lou a na dot miahmiah di hon chih ziak ua dong. Khat bangin chu, khelh ka kiphawk ni a, ni thum sung khophawk lou a puk ka hi. Kei leh ni thum sung khophawk lou a na puk leh na khelhna na phawk tak leh. Hong heh dek zaw mai, a mi kon gen kei di aw, gen leng a mel toh ngaihtuah khawm leh chin nuihzat huai la tel. A gum a gumte khat hi, pastor te uh lak a khat hi. Heutu lianpi sim khat leh hi amah zaw mai tuna. Ngai leh ka gen nop tampi takte huai kem a hong piangthak uh ve. A siangsiang kon gen di, aman leh a gen ahih ziakin sukzahlakna hi zaw lou a, aman leh a gen mai ziakin tua youth coordinator Reverend Pum Suan Mung. Huai a counseling ka bawl a hong piangthak kha hi, Toupa min ka phat ahi. Aman leh chi ve. Huai a teacher na kum bangzah hiam ka sem khin ta a, upa ordain leh ka hi a, hileh tutung in Jesu ka hondampa din ka hong thei chian a chi a, kipahthu a gen a, pastor li hiam te'n Jesu hondampa in a sang uh. Ka gen nop ngai leh, pastor in vangam tunna di thu om tuan kei a, upa in vangam hon tun kei a, mi tampite'n saptuam a kizat ziak a, mohpuakna neih ziak a vangam tun dia sa ngai aw, huaite'n tun zou lou, Jesu chauh. Huaiziak tak a Laisiangthou in a masa ni a kon gen kon repeat kik di. Toupa, Toupa hon chihna peuh vangam a lut kei di uh. Huai ni chiangin mi tampi'n Toupa na min in thu ka gen, na min dawi ka delhkhia, na min in miracle thillamdang tampi ka hih, hon lutsak in a chi di, huai leh kon thei ngei kei a chi di. Hiai chiang khong sena saptuam a kizat kha khong vangam lutna dia zang kha ahi uleh hehpihhuai lou tel uh. Huaiziak a om taktak di, i saptuam sung ah. Tam lou tel di. Hiai a, saptuam a kizat in vangam hon tun zou lou himhim a, Jesu kia in hon tun zou a, banah dan zui in vangam hon tun zou kei. I gen khit sa hi. Kuamah leh dan a zui kim zou kei dia, dan zui in vangam hon tun lou dan, i Pharisaite tanchin ah Jesu toh a kitot gige nau chi ni, a ki counter gige nau hi ve. Pharisaite'n dan hoihtakin a zui ua, a dan zuih dan uh, chu hiai laigelhmi Pharisai i chihte khong bang chu maw, kholak a pawt chiang ua leh, a sikna di uh en a pai uh. Bangziak chu Bible in tualthat ken chi'n chin lungnou khat khong kisik lum kha leh tualthat kihi di chi tel uh. Hichi tuk a kiveng a, zing chiang kon repeat di, zingkal in tua toh kisai chiang zaw dia ka gintak ziakin a text toh. Hichi tuk a dan zui a tualthat di lau a, ahihkeileh a lang a lang a Pathian in a deih kei kha di chia zui sipsip. Hiai dante'n Pathian kiang hon tun zou kei, hichi dan a vangam tun sawmte chu lohsam hi mai. Huaiziak a ngai ua leh, mihing lampang ah maw, sakhua a hah panin vangam hon tun kei a, thil hoih in hon tun kei a, omdan hoih saptuam ahihkeileh dan in Pathian kiang hon tun zou kei. Jesu lou ngal. Chih lai in a, hiai en ni leh. Hiai mihingte chih i sim kei dia, a bung a tang kon gen diau chin i sim khawm uh aw. Johan bung 3 tang 16, khat, nih, thum. Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi. Huchia kuapeuh a tapa gingta tuh aman that lou a, khantawn hinna a neih zawkna dingin. Hiai Laisiangthou kha i neu apan i baihat uh i va sim in a. Pathian khovel a it mahmah chi'n a tapa tang neihsun a pia hi, huchia kuapeuh amah gingta tuh aman that lou a, khantawn a hinna a neih zawkna dingin. Gen nei kei thou. Coimbatore a ka om lai ka professor te khat in hon chi nak hi vo. Nou North East ten hiai Laisiangthou na sim chia Pathian in hon it diak leh kilawm sa ka hi, hon chi. Bang a chia maw ka chih leh, For God so loved the world. Kou ka sim chia For God so loved the world chi suk ung a, hon it man lou ahi chi dan hi. For God so loved the world chih chiang a chu hon it lou leh kilawm chi dan. Ngai leh hiai a Laisiangthou kha baihat ahi a, pum theihsa ahi a, hileh a thu omdan hoihtakin ngaihtuah detdet leu chin, mihing lampang ah Pathian kiang i tunna dia a lampi khat leh om nawnlouh nung a, Pathian in a kiang i tun theihna dia a lampi a bawl Jesu ahi chih a taklat nai. Evangelist Khupzatun, Patun Khupzatun bangin chu maw, Johan bung 3 tang 16 theilou zaw zi dia leh neihlouh dia hi chi. Mawl lou treh truh deuh uh a chi. Ngai leh ka gen nop, Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa a pia chih chia chu den a kon gen, sakhua in vangam hon tun zou lou a, omdan hoih in vangam hon tun zou lou a, thil hoih hih in hon tun zou lou, saptuam a kizat in hon tun lou, dan in hon tun zou lou. Huchi ahihleh chu mihing lampang vangam lut theihna di khat leh a lampi omlouh lai in, a lampi khat Pathian in hon sialsak a, a tapa hi. Toupa min i phat uh ahi. Chi'n a i en dia. Jesu in a taktak a nang leh kei a ding a hong thuakna leh cross a na khelhna man a piak en khawm ni. Lunglut huai lou tel i subject uh. Jesu in a taktak a nang leh kei a ding a hong thuakna leh cross a na khelhna man a piak tuzan a en khawm dek hi. I kei leh neuchik ka tawl zekzekin sawtpi gen lou di hilele Jesu in hon hihsak gen dia sapna bawl di ka hi tuzan. Ena leh Jesu in a khatna na khelhna man a piak. Van khua leh tui a nutsiat pen ka gen man kei hileh Gethsemane huan ah na khelhna man ana pe khin ta. A nungzuite toh thum dingin a pai ua. A zing chiang khuavak leh thuak di hi chih a theih khit sa hi. Gethsemane huan a thum dingin a pai ua, a nungzuite'n suang a den batna tan a a tuamin a va thum a. A pa kiang a thil khat thum vei va ngen hi. Pa, a hihtheih leh hiai nou in hon pel hen. Ahihhang kei thu hilou, nang thu hen. A nungzuite va phawng a, a pai nawn a, Pa, a hihtheih leh hiai nou in hon pel hen. Ahihhang kei thu hilou, nang thu hen. A thum veina din, Pa, a hihtheih leh hiai nou in ka thuakna din hon pel hen. Ahihhang kei thu hilou, nang thu hen. Ani Jesu'n maw, a thuak di haksa a sak dan. Pel thei leh ut lou tel hi. Huai a nget lai in ka lungsim ah hichi khat om hi vo. Pa, a hihtheih leh hiai nou in hon pel hen chi a nget lai in Pathian in ana pelsak leh nang leh kei a dia lampi omlou ana hi dan hi. Hileh Pathian kidek teitei ana tawnsak thouthou. A lampi dang omlouh ziakin. Jesu a thuak ni a maw, Pathian mittui luang de hi chi. Passion of Christ na et uleh, Passion of Christ a huai Jesu hong kikilh den gei a, van akipan tui khat hon taksak uh hi vo. Hong kesuk, hong kesuk. A masa ka et tung a bang gen nai diam chih ka theihsiam lou, ka et thak leh. Hong kesuk in chin lei hon den kha ka zin hong ling. Suangpite hong kikham. Puanzak hong kek. Bang gen nai diam chih leh, Pathian mittui dia a bawl uh hi. Unaute, ken chu ka ngaihtuahna, Pathian mittui huai ni a tak khia hi chih chu ka gen ngam kei a, hileh pawt din chu ka ging. A ziak heh thei, lungkham thei, khase thei ahihleh chu a mittui leh pawt thei di chihna hi ve Pathian. A tapa a thuak nin a kap tham dia, a sun tham dia, hileh huai tengteng mu zen a, a thuaksak ahi, a ziak nang leh kei a dia lampi om sun ahih ziakin a. Kidek hamham. Gethsemane huan a a thumna khat nawn chu maw. A thum lai haksa sak dan a khua-ul sisan bangin a luang. Gimlou mahmah in chin van angelte va kum suk un, tha va pia uh. Bahsia chihna hi. A khua-ul sisan bangin a luang a chi a, a khua-ul teng hong san ahi dia aw ka thei kei. Hilele maw, doctor siamte'n i chi a gen mawk uh hi vo. Mihing i lungkham tawpkhawk ah i khua-ul pawtna sisan pawt zou ahi chi uh. Huchi ahihleh na lungkham tawp in na khua-ul pawtna sisan a pawt ta hia nang? Pawt nailou. Ahihleh chu Jesu tuk a lungkham a om kei chi ve. La phuaktu'n i chihna phuak a, dah a lungkham gel leng mang Jesu kan a lungkham om diam chi. Lungkhamna tawp a thuak a, a panpihtu dia zong a, nungzuite leh a tawpsan ua, a taisan zomah ua, amah leh hun man nak sangin a, a mat dektak bang vuak tangin a taisan ua, himahleh Jesu Khrist kha a thum a, a thuak a, haksa sa mahmah, a hon man ua, ngai di leh. Judate'n dan a neih uh khat om in chin. Mi a si di cross a kilhlup di leh leh a case uh zan a ngaihtuah louh himhim di chi uh. A ziak, mi zukhamte'n zan a kham deuh un chin, i zukham lungin a dik zenpi a diklou in vai i sai kha di chi un, khovak chiang a a case a ngaihtuah pat uh. Hileh Jesu kha a iplah luat ziak ua a zan a zan a a case ngaihtuah uh. Heutupa Vungminthang in a gen, Israelte'n independent a ngah ni un a, a parliament uah hiai thu a gen uh chi. Jesu toh kisai i thutanna uh hihkhial kha i hi uh i ngaihtuah thak uh a ngai a chi masa pen uh chi. Hi vaihawm khial kisa uh. A case a zan in a ngaihtuah ua, khat kiang a sawl ua, khat kiang a sawl ua ahihleh bangmah a mu zou kei ua, himahleh a mu a, a iplah luat ziak un a, a thutan khum teitei ua si din, thuak chihtak in a thuak, amah gumtu di a sai ta pang ngam kuamah om kei uh. Hileh ken kipahhuai ka sak tuh, tuzan in amah lam a pang ngam di Toupa'n a zong. Aw, i lak a kua hiam thutak a muanhuai, thutak gum a ding, Toupa lam a pang, Jesu gum di Toupa'n a zong. Ban ah hiai Passion of Christ apan idea en zek leng ka ut a. Jesu Khrist a thuakna, hiai Passion of Christ a Mel Gibson in ana hih a, hiai a thuak pa kha question a dotna ua dawnna thupi ka sak mahmah. Bang ziak a hichi tuk a mel se zen a Jesu lem na chin ua a chih leh, "I fell in love with him," chi. Ka ngaizawng chi top ahi man. Ahihleh na thuakna a lim na chin, Jesu thuakna toh a kibang zou diam a chih uleh, amah thuakna seh 10 suah seh khat leh ka ching khe zou nai kei di chi lai. Ngaizawng ka hi. Amah bang a bawlsiat in om thei leng leh ka ut chihna dawng a. En di hiai kha a mailam i et leh pasal ahi chih kithei lai ve maw hia. Hileh Isai laibu a na sim uleh maw, Jesu a thuak nin a mel ah numei hia pasal hia chih leh a kithei khen zou nawn kei chi. Nak soisak lou chihna. Huan a Isai mah in a gen a, ka khabe mul a hon phawi ua, chi a, khabe mul a laihsak un, a vun khawng kihawk hi dia gintak. Amah i muh un, amah i deihna di un kilawmna a nei kei chi a, nakpi takin soisak in a om a, a mai et chiang numei hia pasal hia chih theih zoh vual lou din a thuak a, hileh hiai teng a thuak lai leh a na ka thuak ngam nawn kei chi'n kam khat leh pau kei a, thuak mual suahsak ziak Toupa min i phat uh ahi. Thuak hi mai. Khovel a kigawtna, thuakna teng lak ah Jesu a a khel, a khup khe zou di om nailou chi tel dan uh. Thuak chihtakin a thuak a, huan a Jesu thuakna toh kisai unaute, tuzan in na lungtang hon pe thak taktak duh. Na mahmah dia ka gintak chu maw, vuaktang a koih uh. Kizepsan a zaw di ve. Kibetsan a zaw di. Nou teng pianthakna dia kei vuaktang a ding khe di ka kichih chiah ka ngam kei. Hileh Jesu'n vuaktang a a din lai leh ngai leh, ka zum lua, puan hon silhsak un chi, kam khat leh pau kei a, a zum theilou hia, zum thei mah nang bang a mihing hi. Hilele zum mahleh hotdam a i om theihna din vuaktang in leh a thuak mualsuah Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin unau, tuzan in a vuaktanna ginna a liahkhuh thei a Toupa'n hon bawl ziakin Pathian min i phat uh ahi. Na vuaktangsak lai diam? Ginna in na khuh mai diam? Ngaihdam ngen lai di ka chi ve Jesu kiang a kimuh chia, Toupa, kei ziak a vuaktang a om na hi, hon ngaidam in chi lai di kei. Zum huai lou tel vuak. Nidang Langol a ka om lai in a, kawmte khat toh Meiteite numei khat sun chiang a lum khawm zel uh hi di. Meiteite'n na en khia khia din hon man uh. A mat tak ua nang bang mi a chih leh Paite ana chi lai zang hi uh. Kou lawi kha phok simsim kiheh thou. Biang khawng a va kitum, chil khawng kiphih. Nang maw Paite chi. Ei leh Bible i zil ma, i pianthakna thu i theih ma hi sam ei chia. Kikhawk lou thou ei chia. Puak mek zen a kei bang leh tum kha kei. Khut bang hek zen maw na tup lou tel kiheh lou fengfeng sam ei chiang a. Paite chih lel leh kiheh. Hileh huai ni a maw, a nih ua vuaktang a kholai a kipaisak a nak zum dan uh. Dak khe ngam lou, a dak khiak lou chia, dak sak uh. Hileh a mit uh hak ngam lou. Huaite sang a khawk zaw, Jesu vuaktang in. Drawing siamte khawng in, Jesu lem a gelh chiang puan a tengsak huai ven. A thuak ni a maw, khat leh teng lou. Hichi tuk a mi khial it a, zumna chiteng leh thuak a hon thuaksaktu hondampa dia na tel kei leh chu maw, unaute, a vaihawmna na pel kei di. A na mahmah dia ka gintak nawn chu, vuaktang in a puan teng a suahsak ding ua hon zep duai ve. A zepna uh kha zipo a kichi ding ahi a, a element zual leng idea hong pian theihna din. Hiaite. Mun khat kon lah ut om ziakin hoihtakin na en dih leh. Tua zepna di pen en mah dih leh. Tua pen. Hiaite a maw, 39 vei khawng a zep uh hi dei chi uh. Tua chu hiai lim ching ahih ziakin khatvei tua dan din a ching uh chih thu hi ven. A zepna mun uh gan gohna toh kibang zou chi tel dan uh. Thuak chihtakin a thuak a, mel hem zen in a thuak a, tua zipo kichite, chia a letna a bul hoihtak bawl un, a zepna di uh a ka khe silsel 12 ka khe di. A mong ah saguh hiam, sikling hiam a hiam a koih di uh, amah vuaktang i chia a zep chiang ua kha, a taksa tunga chia lut din, a kaihkhiak chia chia bal di. Khatvei zep a mun 12 keh thei dia bawl uh. Judate'n dan nei un chin, 40 val vei mi a continue a khatvei thu a zep theilou. Huaiziak a hoihtak a sim uh chi ve mi a zep chiang ua. Khat chia a simtu om. 40 a val khak leh a zeptupa leh zep uh. Huaiziak a Jesu toh kisai a zep lai a sim khelh kha di uh, lau mahmah di uh chin, sim di uh, khatvei zep chia mun 12 keh suk. 39, 39 into 12. 468. Huai zah gei a keh ka chi ngam kei na a, Laisiangthou a idea i muh bangin mun 400 val a taksa tung a keh a, ngai leh a kehna ma leh a kehna ma teh chiang inchi 1 leh a bitna om kei chi. Keh louhna omlou. La phuaktu ni chin a phuak a, amah ka muh chiang a khut a kilhna pawn ka en dia chi ahihleh ken chu maw, a taksa pumpi a a liamna mate leh hon lak lai dia gingta kei. Thuak petmah. Huchi lai a na mahmah dia ka gintak chu, a taksa hichia hong keh, a keh zoh nung a eng bawl un puan sandup silhsak uh. A kehna munte toh a puan hichia kibelh di ve. Belh di. Huai kha thagum a a laihkhiaksak nawn uh. A kehna mun toh a puan hichia hong kibelh ta, a si kam nawn pan ta di chih chia a puan hon sat khe di ua. Na! A na tawpkhawk a Jesu'n thuak ahi a, hiai teng a thuak lai a maw, ken chu chiamnuih bawl chi ka sa kei a, nuihsan chi leh ka sa kei a, a sisan pawt ban a mittui luanna, Pathian sisan banna i ziakin unaute, a sang khate'n tangtawn in na a nei a, na san kha keh, ka sisan mawh mal khat leh a mawk in a luang kei di chi. Thuak taktak. Thuak petmah in a thuak a, Jesu tuk a thuak khovel a om nai kei. Chih lai in en di leh hiai. Nakpi takin a zep ban ua cross a posak ua. Cross a posak ua. Tamvei tak a cross po zoulou in a puk. A cross a gik luat ziak ahi di aw. Ken chu ka gingta kei, a ziak. Rom ten mi cross a a kilhlup di chiang ua a cross kha a gik dan 40 kg khawng a tangpi ahi chi uh. Kg 40. Kg 40 chu hat kei leng leh po zou di kei ve ken leh. Jesu bangin chu nak puak zoh di dan a ziak hat thou dia ging kei Jesu. A ziak maw en ve, mistri carpenter hi'n chin huai lai a machine leh om nailou di chu. Tha mahmah nawt ngiat ngiat un. Tha leh bawk dia gingta kei, hat thou di. Kg 40 chu po vitvit zou di. Hileh bang ziak a po zoulou a? Mun 400 val a zep keh nung un, an khatvei leh piak ahi kei a, tui dawnsak ahi kei a, mun 400 val a zep keh nung un bang din kg 40 po zou lai di maw. Mihing lampang ah, hileh ken chu a cross giksa hilou din, nang leh kei khelhna a gik luat ziak hi dia ging kei. La phuaktu'n a phuah ka lungsim ah, tuzan nakpi takin hong lut a. Jesu kia in cross pua ding hiam, midangte awl ding hiam? Mi chih a dingin cross om chiat, kei dingin leng cross om. Jesu kia cross posak di maw? Na puakpih ut uh hia? Ginna a puakpih theihna hamphatna Toupa'n hon bawlsak ziakin Pathian min ka phat ahi. Ka hinkhua Jesu kia cross ka na posak mun lua. A nung ka zuihna leh Jesu kia ka posak mun lua kha. Huaiziak Toupa'n ngaidam in. Ka hon puakpih nuam. Amah a cross puakpih dingin a hiai khat a man ua. Simeon kichi Negro mi ahi ve. A khua, Negro khua khat ahi ziakin a. Utloupi in a man ua, kin deuh in a man leh puaksak a, Calvary mual a tun in kin deuh in a taikhiaksan. Utloupi pi a a mat uh ahi a. Unaute, kei om leng zaw puaksak ut lua ing a. Hileh huai mun ah puaksak theihna din chance ka nei kei a, himahleh ginna puakpih theihna dia Pathian in lampi hon bawlsak ziakin Pathian min ka phat ahi. Jesu kia cross posak nawn kei ni. Toupa'n a cross ginna in kon puakpih. Ziakin Jesu Khrist thuakna tuzan in a puakpih nuam i om leh Toupa'n a zong. Chitaka zui di mi. Huan a kilhna sikte uh. Ken ei sik kilhte dan di khong ka na sak leh, a huai di himhim a a bawl uh, khenkhat bang chu feet 1 a sau di chi uh. A ziak chu Rom ten a mi gawtna sang penpen uh cross in chin, Jesu thuak ma a mi 30,000 khong kilhlum ta di uh chi uh. Jesu zoh a leh a sing a sim kilhlum lai uh. Huaite de sik kilh bawl un chin feet 1 khong a sau din a khut a hon kilh di ua, a mong a sik a khen koi di ua, a khete leh tua bangin kitung thei etlou dia a kilh uh ahi a. Sik kilh leh a na tawp a gu nei a a bawl uh ahi a. Nakpi takin cross a kilh di ua, himahleh unaute, cross a kilh lai un maw, ken thupi ka sak, a lai ah Jesu. Migilou nih, khat pen a taklam ah, khat pen a veilam ah a kilh di ua, a lai ah Jesu. Cross kichi kon gen chiang zek di. Cross toh kisai khatvei seminar paper khat ka piak khakna om a. Kei leh hoihtak a ka hihtheih tawp a study bawl in cross ka hon gelh leh, ka lungsim hon khoih kha petmah. Cross i chih kuate muhkhiak a, chia pan kon sui leh, a muhkhiatu a credit piak di thei zou lou. Cartesian te muhkhiak hi din chu khenkhat in a gelh ua, hileh a zang masa pen Rom te ahi chih tuh chiang. Bang dia zat ua? Mi a ip lah mahmah uh, a huat mahmahte uh khatvei thu a si lou di, gawt, gawt, gawt din a tawpna a hu la zou nawnlou a si di, huaite gawtna dia a muhkhiak uh, a zat uh. Cross a maw midang a kilh chiang ua Jesu chih lou kuamah zep lou uh chi uh. Jesu chauh i va zep. Tangtakin a hon paipih ding ua, tua luguh mun a chihna mun ua a kilh deuh tangpi di ua. A cross a khut toh a khe hon kilh di ua, huchiin a tungtou di ua, zepkehna omlou, liamna ma himhim omlou. Hiai a lim en leuchin, en leh, Jesu liamna ma in a dim a, a nawl a tegel liamna ma muh di omlou. Kuamah dang liamna ma a om kei di ahihleh, tangtakin a khih toh a kilh tou di ua, huai chu maw, hichia hon khai chiang ua, ni sagih, 7 days sung khong dam zou. Chia kikou kou a, na hong panpih ua, chia kar khat sung khong kikou sak uh chi te la. Hileh Jesu tuh maw, a zep lup man dek ziak un tomchik a dam. Cross a leh sawt a kikhai man kei. Cross a mi a kilh chia, a na lua, chia kikou, kikou din, kar khat sung khong kikou din, chia kikou, a tawp lam a maw, a tawp lam a, a nak sap theihna dia, a ngal guh tegel uh va khen tal lai di chia hong zoi suk chia chu. A hu lak dek chia, i tha teng pang hi vel, la zou nawnlou di, hu khat lakna dia leh. A hu bing, nak zou lou, huchia si dia, a gawtna uh. Huchia tua, luguh mun i chih, Calvary mual i chih kha Palestine gam a, en leuchin na thei di ua, sing leh lou omlou. Ni sa theilou mahmah, sun chia huai cross a kikhaite'n ni sat ziak a khosik zomah di uh. Zan chia gamsa tam a tam. Huaite'n a khut ua sisan pawt, a khe ua sisan pawtte duh din a cross a kaltou dun, a dam lai a, a nak khong, a muk khong va kei hem uh chi lai. Huai kha, hong kikou di uh cross a te zan chiang bang a na diak chi ve. Zan chiang bang a na sa un chin a na, hong panpih ua, chia kikoute Jerusalem a tengte'n za ban uh a chi ve. Jerusalem a tengte'n a za ban ua, huai a zak chiang ua, nupi khenkhatte maw, thawm hau un chin mi panpih ngai a na chia kikou, huai kha zan khua khua ihmu lou un a tawp a, nupi kipawl khawm un chin. Zuthuk leh tui bawl uh a kal laklak a a tulh dia mi sum a guai uh. Huai zuthuk leh tui a piak uh maw, pain killer dan a a zat uh. Huai a tulh chiang ua chu maw, bangtan hiam kikou lou a hong om un, chia ihmu thei zel uh. Jesu huai zuthuk leh tui a na thuak nopna pain killer a piak dek uleh, dawn utlou. Gum gawtang a thuak chihna hi. Thuak chihtakin a thuak a, a na thei tawp in hon thuaksak a, en leng amah vang a, a na thei tawp thuakna di om leh leh i thuak ngapna din, i ma a paipa Jesu'n hon na thuaksak ziakin Toupa min i phat uh ahi. Khatvei Doctor James Paupui in a, a laibu gelh ka na sim kha a, i paper khat a lian lou chik a gelh ahi a. I research bawl kawmin khatvei Jesu Khrist thuakna tua Calvary mual khong pha din ka teacher te khong uh toh ka hoh ua chi, mi nga. Huchia ka hoh uleh tua Jesu thuakna khong ka tun un a cross lem kibawl kg 5 a gik a lem maimai ka kipuak khel uh chi. A masapen in hon puak, huai zoh chia khat hon puak, khat hon puak, kei a last a pai. Kei hun in a ka lawm, ka teacher te khat in, "Pau, nang hon pua phot o," Ken leng ka pua. Cross pua. Pai. Toupa nang a KG a sim hon puaksak hi chi'n a ka kipak lou mahmah. Kipahthu gen kawm, Pathian in hon kithuahpih, ka mittui bang pawt. Hileh thakhat a kong dak khiak leh, khopi lai a pai ka na hi maimah uh. Tua Jesu'n i cross hon puaksakna lampite khopi suak ta i chiang a, ka dak khiak phut leh mi coat suit khawng toh, necktie khawng toh hong paite, kei mittui naptui toh cross lem khat tawi. Hon et chiang hon nuihsan sim un chin, ka zum tha hong suak chi. Ka zum a ka cross bang pua ngam nawnlou chia ka koih khiak leh, ka lungsim a Pathian in kin deuh non houpih chi ve, Pau, ken maw vuak tang a kon na puaksak hi ve. Ken si leh nai toh kon na puaksak hi ve. Nang tuni a coat suit toh pua thei hita lou maw, chih ka lungsim a hon houpih, Toupa hon ngaidam in, ka chi a, ka lawmte leh ka puasak ut nawn kei a, kei kia in a mun tan ka pua tung chi. Huaiziak a Jesu Khrist thuakna huai cross tuni a a pua di Toupa na zong. Bangziak a Jesu a lai a kikilh a diam? Khatvei message ka pe kha a, hiai toh kisai. A lai a Jesu. Pathian in mun lai a zang a nak tel dan. Israelte Aigupta pan a a pi khiak lai a maw, kum 40 lampi a a pai sung ua, mun khat apan mun dang na kituan chia biakbuk a lai a na lam di ua, a nawl teng a na teng di uh chi'n, a nam dan in a ten di dan leh hileh a lai Pathian in a luah di. Israelte bangziak a Kanan gam hon pi hiam i chih leh, Kanan i chih leitung a dia mun lai zang hi. Solomon in temple hon lam khit phet in a, thumna nei a, Toupa, hiai mun lai zang a na biakbuk ka tung ding ta. Na mi hilou, nam dang gam dang mi hiai lam nga hong thum leh leh ana dawng in. Pathian in missionary dia mun lai zang a koih ve Israelte. A fail gai vek uh chih thu hi ve. Huan a leitung a hong pai lai in khatvei pahtawina a ngah a, a nunglam a zui leh a malam a paite'n Hosana chi'n a kikou a, a lai a Jesu a pai. Cross a hong kikilh a, migilou nihte kal a a lai a kikilh. Bang ensak hiam? Toupa'n mun lai zang a tel. Na hinkhua maw, na lungtang ei ve hon nget. Ka kam a Jesu ka it chih tan Pathian kipak hi thei lou. Phatna la ka sak tan kipak hilou. A thu ka gen tan kipak hilou a. Ka lungtang tawng taktak Toupa nang a din ka hon pia. Chia lungtang a Jesu Khrist i san masiah maw unau, amah lungkim theilou hi vo. Toupa'n a lai zang hi vo a ngiat. A zen mi bangzah in lungtang tawng in Jesu ka hondampa din tuzan kon tel. Na thuakna tuni'n ka theisiam. Ka khelhna sianna di hi. Jesu hondampa dia sang thei di Toupa'n a zong. Huan a cross a khai kang maw vuak tang a kikhai. Jesu maw ai khiak di na. Tangpi muh hi lai ve. Mi teng in gal muh dia vuak tang. Vuak tang a kikhai chih a proof na kon gen di aw. A puansilhte a suahsak ua kua i tang kha di aw chi'n sepaihten ai a san uh. Puansilh sungnung leh nei hi tuak a, a sungnung pen phel tampi a suah ahihleh, a puan nakpi pen ahihleh balkham lou. Unaute na ngai di leh, vuak tang a kikhai. A puan tengteng a suahsak vek ua, vuak tang in a kikhai a, a puan deihlou se lou in ai a san uh, kei ngaihtuahna dan a chu, theisiam hi leu zaw kum 12 si pawt in a puan mong a khoih leh leh dam hi ven. A puan mong khoih a damsak thei pa, amah gin ziak a tangtawn in nan pe taktak ahih ziak Toupa min ka phat ahi. Unaute damna om hi ve aw. Huaiziakin Jesu vuaktanna, tuni'n vuaktang a kikhaisak lai di na diam, ahihkeileh thuaksak lai di na diam, cross amah chauh puaksak lai di na diam, hilou e. Toupa na vuaktanna ginna in kon khuh. Na cross ginna in kon puakpih. Na thuakna, a mawkna ka suah nawn kei. Ginna in kon sang. A chi na om uleh, tangtawn hinna Toupa'n hon chiam hon pia ziakin Toupa min i phat uh ahi. Nakpi takin a thuak a, huan a cross a thuakna seven saying. Khenkhatte'n thesis bang a gelh zezen ua. Jesu lamdang ka sak chu maw, Gethsemane huan a hon man un chin, Pilat, Herod, ahihkeileh Kaiapha i chihte tuamtuam hon paipih uh, question a dot chia dawng lou hi. A dawn khat om. Judate kumpipa na hi hia, a chih leh, hi, na gen bangin ka hi. Huai leh maw, a hihna tak a dot khak ziak ua dawng hi zomah hi. Judate kumpipa na hi hia chih leh, yes. A hihna mah hi chia zuau gen theilou hi. Huai chauh a dawng a, a dang a dawng het kei a, bangmah a dong khe zou kei ua, himahleh cross a a kikhai a, a sih dek kuanin kuamah bangmah a dong nawn kei, himahleh amah chauh in hong pau khia. Genkhiak nop a nei chihna hi. Kuamah dot lou a pau ta hi chi. Cross a kikhai kang lai a, pau mal chi sagih a zang a, hileh thum leh li ka hon gen chauh dia, gen nei ngen a, a pau khia ka hi. Cross a kikhai kang lai, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ka Pathian, ka Pathian, bang dia hon paisan chi'n a kikou. Bang ziak a? Pathian kichi maw, a siangthouna i gen a, mikhial toh omkhawm theilou himhim, cross a Jesu a sih lai a mi tengteng khelhna Jesu tungah a kingaktak ziak a, a Pa'n paisan. Huai a paisan dek, a kizopna uh a kitan dek in Jesu hong kikou khia, ka Pathian, bang dia hon paisan? Laisiangthou siamte'n question a bawl ua, cross a Jesu a kikilh lai in a Pa'n paisan taktak mah ahi diam? A dawnna ngaihdan tuamtuam a pia, ken chu hi chi kei ve. Chiang taka hi chi khia ka hi, a ziak paisan a ni thum niin a veh nawn pan chi kei ve ken chu. Bang ziak a Pathian in a tapa paisan a i chih leh, ahi taka chu maw, Pathian in a paisan zaw nang leh kei hi ve aw, mikhialte hi ve aw, hileh huai mun a tapa Jesu in hong telsak tak ziakin nang leh kei hon paisan nawnlou, Pathian in ei ziak Toupa min i phat uh ahi. Jesu ziak kia kizopna hon bawlsak. Huan a en dele, thupi ka sak mahmah nawn, Jesu hong kap in chin. Pa, amaute ngaidam in, a khelhna uh thei kei uhi. Jesu hi na ngeingei leng aw, Pa, hiaite dawm bawl kei aw, zial gai vek aw, hon hichi bawl uh, chih dia hoih ve. Hileh Jesu'n maw, amah bengte, amah chilphihte, amah zepte adia, Pa, a thilhih uh, a khelhna uh theilou hi, ngaidam in. Bang genna a? Dena kon gen zual bangin, ngaihdamna dingin i khelhna va puan khiak a ngai kei a, va kipuan a ngai kei a, i khelhna teng leh kaikhawm zoulou, thei zoulou i hi, chih Jesu'n a theih ziakin, ei ngaihdam nget ngailou in a Pa kiang ngaihdam hon ngetsak ta, Toupa min i phat uh ahi. A ziak Toupa, na thilhih ka theisiam ta. Ka hotdamna dia na tapa Jesu non piak, tuni'n ka hondam pai chih ka muang ngam, ka thei chian. Amah ziak a kei vangam tung di ka hi, Jesu lou a lampi om kei, ka hondam pai. Huan a Jesu cross a kikhai kang lai in a, a kampaute laka khat, gen nei mahmah nawn hia ka theih khat chu, zoh ahi ta. English a na et uleh, "It is finished," ahihkeileh, "It is paid." Bat ditna toh kisai a thumal zang hi. Paid. Dawr khong a thil khong i bat chiang a, i va piak ni chiang a paid chih hon gelh uleh chu gen theih nawnlou hi mai. I bat i piak di khelhman sihna ahi chih Laisiangthou in chiang taka a gen, khelhman a sih di ahi chih i piak teitei di Jesu sihna in hon piaksak ta, it is paid, hon piaksak ta, i ziak Toupa min i phat uh ahi. Khelhna ziakin na si nawn kei di. Jesu a si khin ta. Hileh amah na gintak ut kei bel na si thouthou di. Gen nei takin a thuak a, nakpi takin a thuak, tuate ka gen mang vek kei, Jesu a kivuina han hi ve ai. Bible ka zil lai in ka professor te i America te a zi toh a tapa toh a va hoh ua, a lim lak ka kem kha den a. Ei lam a ten han i toh chiang a, i han kuang chia tadi khong lei kikhuak kuak in kikhe suk hi ve. Hileh Palestine gam khong a han a toh chiang, kawl khong, bang khong i chia tou, khuak un chin a sung a, a pa uh hiai lam a vui leh a nu hiai lam a, a tate uh innkuan member zahzah a sung a cabin bawl lai uh. Chia mi tampipi lut thei. Etsakna din en leu chin hiai kha, sang mahmah dia, a suang hiai a lianpi a, a sit uh. Numei hon in chu a suang khuk khe zou kei di uh chih chiang khin tai ve maw. Kha Siangthou in Pathian Kha in a khuk khiak sak ahihkeileh. A taktak a en uleh, Jesu kivuina han leh tua a proof om lai ve tel a. Thuak mah hi. Hichi'n khat kon dong. Bang ziak a Jesu ni thum han a kivui a? A ni thum toh kisai a maw, a ni thum chinglou chi pawl a om ua, hileh Judate kha nisim dan a, hiai dan hi ve. Nitak leh zing, nitak lam dak 6 ma ahih nak leh, huai ni pen ni khat a sim uh. Huai a kivui ni kha zingkal apan ni tum tan ni khat hong hi nawn. A thoh nawn ni zing tung apan hi lele, ngai leh, huai ni pen leh ni khat pumlum a sim man dia a dak dik ahih ziak a ni thum chia ki record hi. Hileh a ni thum dan a 24 hours chu hi vek lou maithei. A ni thum a dik a, bang ziak a Jesu han a kivui sese a, cross a sih phet in leh Pathian in kaihing thei voi, bang ziak a han a a kivui? Huai leh ni thum. Huai kha Judate ana practice uh, a lim a chin uh khat om khin ei ve. Israel tate nidang a a kithoih chiang ua kha, kel hiam, belam hiam hon kai di un chin, kum khat a khatvei hih theih. Huai kha, mipi tengteng hong paikhawm dun, huchia belam hiam, kel hiam hon kai dun, siampu lian pen in a khut, a belam hiam kel lutung a a khut hon koih di. Huai kha phui hon sam di, hong thum di, a thum khit chiang a, mipite ngaihdan a, mipite khelhna tengteng a belam in puaksak ta chi uh. Huai chia mi khat a seh kholhsa hon sam di un chin, huai mipa'n hiai kel hiam, belam hiam, va kai di gamlak ah, ni khat va paipih di, huai zoh chiang ni khat dang paipih nawn di, huai zoh chiang ni khat dang paipih di, ni thum sung gamlak ah paipih, paipih, paipih di, a tawpna hiai kel, hiai belam, gam mang ta inteh, hong kik thei nawn kenteh a chihna mun a khamang di, huai chu bang genna i chih leh, Israelte kum khat khelhna hiai kel in puak mangsak ta chi uh. Huai kha a kithoihna dan ahi uh. Huai bang in a, bang ziak a Jesu ni thum sung han a kivui hiam i chih leh ngai aw. Na khelhna, ka khelhna, khovel pumpi khelhna, Pathian muh phak nawnlouh din, han a hon vui mangsak ta chih etsakna kivui ahih ziak Toupa min i phat uh ahi. Hon koih mangsak hi, Pathian ngaih a koih mang hi taktak. Kelte, belamte'n bawn Israelte kum khat khelhna a puak mang theih leh Jesu'n koih mang zaw sem inteh. Han khuk a vui mang. A ban ah hiai en suk dia. Bang ziak a Jesu i chi lawmlawm a kizep kei di aw? Hiai Laisiangthou a tangtunna di hi vo. Ahihhangin i, i chi a gen a, i vek a dia general tak a gen ahih ziakin i leh tuzan nang a din kon simkhiaksak di. I a chihna mun ah na in kon simsak. Ahihhangin na tatleknate ziakin amah liamin a om a, na thulimlouhnate ziakin vuak sidupin a om. Na lungmuanna dingin a tungah sawina a kia, a vuakna golhte hihdamin na om ta. Hiai a dik theihna din Jesu vuak a ana om ahih ziak Toupa min i phat uh ahi. Laisiangthou na pianthakna di Bible tang zong na hih leh, hiaite leh dik khin. En aw leh, mi khialsa piang vangam a va pai leh chin leh, lutsuak thei mawngmawng lou nei ve nang. Na khelhna toh kikhenkhe theilou, tu sun a kon taklat. Huchih lai in ngai leh Pathian in hon ngiat khat om. Be ye holy as I am holy. Kei siangthou zahzah in noute na siangthou di uh ahi, na khelhna hon koihkhia un a chih lai in, khelhna koihkhe zoulou i hih lai in, ngai leh, na puakgik zaw na khelhna hi ve aw. A dang hon nang om kei. Jesu'n nang hon it lou tel, hilele nang a om khelhna pen ziak a hon nei theilou ahih lai in, na khelhna hon koihkhia un a chi a. Hileh mihing ta kuamah khelhna koihkhe zou i om kei a, i khelhna i koihkhiakna din Pathian in a tapa hon pia. En leh hiai. Bang ziak a cross a Jesu thuak a, a thuakna diktak a ziak hiai ve. Na khelhna na koihkhiak zoh louh cross a Jesu a sih nin Pathian in Jesu a posak ta. En leh hiai, hiai i sim khawm uh aw. A bung a tang ken kon gen dia. Hiai thudik gingta uh aw, muang uh aw, Pathian gen ahi, Pathian aw. Isai bung 53 tang 6 sim khawm ni leh. Toupa'n amah tungah i vek ua thulimlouhna a ngat a. Ken chu maw min hotdamna din thil dangdang gen le uleh, Pathian in na vek ua thulimlouhna ka tapa tungah ka koih ta a chih pen muanhuai ka sa. Gintak tham hi. Huaiziakin a, en aw hiai a chiang lou mahmah, na khelhna nang, na puakgik ahih lai in, na khelhna hon koihkhia na chih lai in, na pokkhe thei kei a, na koihkhiak theihlouh lai in, cross tungah Jesu a thuak nin, na khelhna teng Pathian in Jesu tungah ana ngat ta, a thakin Toupa min i phat uh ahi. Toupa ka kipak, chih chih di hi mai ve. Etsakna din a, hotdamna toh kisai i theihsiam leh maw, "Thank you, Lord," chih maimah dia na hi dan hi. En kha, as, na thugen chu hoih lua hileh feel thei nai chiah lou veng. Hai huai thou. Etsakna din ken pastor pa hiai kha gift pe dek kei ve. Pastor pa hiai gift a thawn a kon piak. Ka piak lai a aman kha, khol di, kon feel phot aw, hon chi leh na khai huai chi thou maw. Feel kei leh leh maw, pia sang leh a tang kha hi leh leh. Zingkal chiang kon gen beh dia. Hotdamna thu a maw, Bible in a gen hetlou i zon uh khat om. Feeling na nei di ua, tangtawn in na nei uh chih Bible a khatvei leh kigelh lou. Hileh feel kisawm. A gelh louh a val kizong khai. Thil thawn piak. Thank you Lord, ka kipakna tapa, ka hondampa hi. San mai di. Bangziak a Jesu cross a si a, nang khelhna hi ve a sihpih. Huai ni a kipan Pathian lungkim ta. Pathian i khelhna teng ngaidam. Jesu na khelhna ngaidam hilou in chin maw. Jesu ziak a Pathian in na khelhna ngaidam ta. Ngaihdamna toh kisai a manphat dan chin tangthu mawl a mawl khat kon gen dek. Unau pasal khat leh numei khat om un chin. Naupang. A naupa kha om mawh lou mahmah, khatvei a pa room a va lut leh a pa van va suse kha in chin, huai laitak a a u hong lut. Bang a a chih leh, bangmah hilou. Bang a ka chi ve. I pa van suse kha. Hon gen di ka hia nang pa? U, hon gen, kon gen ko. Ahihleh kon gen louh di man ka thu thu na man di aw leh. Aw. Tui va tawi aw. Ut lou a chi, i pa chi chia tawi daidai ngai. Hong tung phet puan sawp aw chi. Ut lou chi, i pa. Sawp zel ngai. Inn zut aw. Ut lou chi, i pa. Niteng a a u thu a man ngai. Ni khat hi chan ngaihtuah chi vo. Ka pa hon ngaidam leh, hiaite ka gim ngai lou dia. Leh ka pa'n a loh loh hon loh heh, ngaihdam va ngen di. A pa room a hong lut dek. A pa'n na mu, bang a bawi, hong lut, hong lut. Pa, bang a bawi, gen aw, gen aw, hong pai di, hong pai di. Pa, ken maw zan lam a na van hiai va suse kha, hon ngaidam in aw pa, a chih leh, hong pai di bawi. Ken maw ka van sa nang hon it zaw. Hon ngaidam ka hi aw bawi, lunghimoh kei aw. Chih leh kipak la tel in chin tai pawt, a u'n tui va tawi aw a chih leh pit. Ehe, i pa a chih leh nau leh pa ve. Ngai de leh, a pa'n ngaidam chih a theih leh lauh nei kei thou maw nawn in. Ei a pen hotdamna thu a, i pa kiang ngaihdam i va nget tuan ngai lou a, ei nget ma pek a a tapa tungtawn a hon na ngaidam khin ta i ziakin lauhna di om nawnlou, Toupa min i phat uh ahi. Toupa na ngaihdamna na hon bawl, na tapa Jesu ka muang ngam. Kei ngaihdamna dia na hon piak ahi, ka kipak. Hotdamna thu a as bang a chi diam, vangam ka tung mah diam, lauh ngai lou, Jesu muanna ah vangam tun theihna lampi hon bawlsak ahi ziak Toupa min i phat uh ahi. A ban ah hiai en nawn dia. Hiai kha kon taklang dah di. Jesu hon nungngat zawng a cross a si dan in i chin ngaihtuah dia leh. Cross a Jesu a sih ni a, na khelhna, na thulimlouhna tengteng Pathian in Jesu tung a nga a, Jesu siangthouna leh diktatna nang tung a hon nga. Toupa min i phat uh ahi. Heutupa Pu Mukhothang la phuah hi a dik lou te leh. Ken hoihna khat zong ka neilou, Jesu Khrist hoihna copy in, amah vang a dik a sim in ka om lel hi. Aw tuin zong hoihna ka neilou, ka hihna zaw mi khial lel ka hi. Khrist vang a siangthou, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Gen khe siam thou e mai. Kisak theihna di omlouh dan maw piangthakte khong. Ei hilou, Jesu ziak. Jesu Khrist hoihna Pathian in hon copy sak chiang a, a diktat a hon pom pan, Jesu ka kipak. Kei a teng nang la chin a, nang a teng kei a non hihsak. A ban ah en dia leh. Bible tang kon sim di a dik hiam? Pathian in khovel a it mahmah huchiin a gal apan in a en. A dik hia? Pathian in khovel a it mahmah huchiin a gal et. Huai chu dik ngeilou ve. Pathian in khovel a it mahmah huchiin a tapa tang neihsun a pia. En dia leh hiai a chiang ka sak. Cross a Jesu a sih niin maw, khovel pumpi adia si taktak a nang leh hon uap a, kei leh hon uap kha ziak Toupa min i phat uh ahi. Kei a zaw hilou di vo na chih teitei leh, Khovel puan a khosa inteh. Tua hih di teng aman zou, a gal a hon ngak ka ta chik chiang, nang a dia ka thilhih na accept thei dia chiang sam. Banah hiai en di leh. Jesu toh kisai maw. Bible in i chia gen ei ve, en un, Pathian belamnou khovel khelhna lamangpa. Dena kon gen thak dia thei hong chiang zaw di. Israelte kum khat khelhna a belam un ni thum lam a a puak mangsak bangin, Jesu Khrist khovel khelhna pomang dia belamnou ahi chi ve, Toupa min i phat uhi. En leh hiai a lim a kon taklat. Adam a kipan a i khelhna mi tengteng, mi khial, mi khial, mi khial i hih lai in, cross a Jesu a thuak nin i khelhna hon tansak ta ziakin Toupa min i phat uh ahi. Jesu ziakin suahtakna ka nei. Jesu ziakin suahtakna na nei. Toupa, hiai khanggui apan suahtak theihna non bawl, ka kipak lou mahmah. Ka khelhna pomangpa hi. En hiai leh chiang zaw lai. Mi khat ziakin khelhna khovel a hong lut a, mi tengteng a zel suak, himahleh mi khat thilhih in mi tengteng khelhna a ngaidam ta, Toupa min i phat uhi. Huchi lai in maw, hiai theih khelh lou di khat ka deih. Ahihleh, Adam ziak a bawn ut in ut kei leh, mi khial a Pathian in hon pom. Jesu ziak a mi tengteng hotdam i hi diam? Jesu in mi tengteng khelhna tuh a puaksak a hileh a gingtate adin ahi tuan se, a chi ve Bible in. Na gintak leh. Jesu thuakna. Ahihleh hiai question khat kon dong di aw. Hou a hou. Jesu kei tang a hong si ahihleh kei bangchi piangthak ding? Bangchi leh piangthak ding na kiging uh? Hon dawng a poi lou hiai chu. Bangchi leh i piangthak di uh? Hon dawng ut lou maw leh. Hou sa lua maw. I gintak leh e. Hi mai. An hon ngawl phot un chih omlou. Kum khat sung hong kikhawm phot un chih omlou. Na gintak leh. Huai ve Bible in thutak a gen. Hiaite kha zingkal chiang kon repeat zek ut ziakin hiai chiang kong tawp dia. A ban ah Jesu Khrist thuakna, na bang ziak a taksa i chih lawmlawm a kizep kei a i chih leh, a vuakna golhte a hihdam a i om theihna dingin. Dena kon gen, kon repeat ding na ngai leh. Mi khenkhatte'n vangam tunna dingin a taksa uh temkhawng in a at kei ua, hileleh ei a at kei a ngai kei a, Jesu a a sen theite mi hampha hi. Jesu a sen ni. Huan a en leh, bang ziak a Jesu i chih lawmlawm a kizep kei a? Na khelhnate ngaihdam a om theihna dingin. Jesu linglukhu a khuk. Naute chi zau huai ka sak chu Palestine gam a lingte ahi ve, zat uh zomai. Chi tan khosau di. Huai kha chiang kual di un. A lu an khusak di maw. A lingte, a lu a lut loute chiang ai chia dawt lut uh chi. Dawt lut uh. Bang ziak a linglukhu khu a? Ling in lukhu kibawl ngei hiam? I khuak ngaihtuahna giloute ziak a Jesu khuak in hon thuaksak chih etsakna hi. Ei khuk di aman hon khuksak. Bang ziak a Jesu a khut a kikilh a? I khelhna bawlna khutte ziak a Jesu khut in thuak ta, Toupa min i phat uh ahi. Ei khut in thuak a ngai nawn kei. Na sen thei a. Bang ziak a Jesu khe in thuak a? Khelhna lampi i totnate Jesu khe in a thuak lawh ta. Ei khe meiyam tung a lat a ngai nawn kei. Ahihleh bang ziak a Jesu a lungtang tei a kidawt hiam? Nung pai kai zek nai. Bang ziak a Jesu lungtangte kidawt a? I kisaktheihna, i gitlouhna, i hoihlouhna tengteng Jesu in thuak chih etsakna hita. Thuak vek mah. Hiai a chiang zaw khat i en dia, huai apan hong chiang dia, huchiin a tawp lam hon sai di ka hi. En ta leh, zing chiang a hiai ka gen ban ngaihdamna mah gen tou lai di ka hi. Hun nih khong zang tou lai di. Nang khialsa piang vangam pai leh chi leh na khelhna toh kikhen theilou na ziak na lut thei kei a. Pathian in la hon ngiat khat om a, na khelhna hon koih khia in. Chih lai na kik a ngai. Hileh maw, a hamphathuai mahmah, en i khelhna i koih khiak zoh louh, vangam i lutna dia hon daltu i koih khiakna din Pathian in a tapa Jesu hon pia. Cross a Jesu a kikhaikang ni in en aw leh, na khelhna hiai, nang hon daltu, vangam lut theihna dia hon daltu, Pathian in a tapa Jesu a puasak. Ahihleh nang piangthak na hi ta diam i, na khelhna teng Jesu na koih mang phot a ngai. Ahihleh nang piangthak maw i, Jesu na belh leh na gintak leh. Dena nang chauh vangam lut theilou pa tun Jesu pangbel in lut dou leh na lut thei hiam? Ha? Hon dal om nawn se lou hi. Jesu kia hi vangam i lut theihna. Huaiziakin a, ei mihing lampang a chu i lut dek chiang lut thei di vual hi kei khelhna. Hileh huai hon daltu Jesu in hon koih khiaksak tak ziakin Toupa min i phat uh ahi. Hon koih khiaksaktu pa Jesu tuni'n na hondampa din na sang ut hia? Na san ut leh nang thu. Jesu in hiai chi ngam hi thet mah hi ve. Kei lampi, thutak leh hinna ka hi, kei tawnlou in kuamah Pa kiang a tung kei. I am the way, the life and the truth. Chih lai in en dou leh hiai mihingte mi khial, Pathian pen siangthou, i kal a khelhna om pen. En aw leh. Cross in a lampi hon zopsak ta. Van inn paina lampi cross ahi. Huchih lai in i confuse hetlou dia deihhuai ka sak chu. A cross in hon hondam kei a, cross a sipa ahi. Khenkhatte'n a cross lem khong a ok ua, a khut khong ua, a tal khong koikoi am cross lem a gelh ua. Cross i chih zaw sing kikokalh hi lel ahi. Burma lamte'n singlamteh a chi thou a. En ve singlamteh mai ve sing i chia, kikalh a i chia singlamteh. Hou lou tel a cross. Hileh Jesu sihna i ziakin i ngaisang chih thu hi ve. A cross zaw bangmah hi kei. Migilou pente thahna mun hi lel hi. Hileh a cross a sipa'n hon hondam ahih ziak Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin huai Jesu Khrist tuni'n na hondampa dia na san ut leh Jesu a bangkim hotdam hih theihna ding Toupa'n hon koihsak hi. Ginna in na sang ut hia? Bangkim Jesu na koih khin. Hiai tangthu, kei leh ka gen a, heutu khenkhat in leh gen ua, ka zohna ding a. Hiai khek khe zou di, hiai gen chiang zou di, tangthu dang ka theihlouh ziakin, thei leng, gen utlou ka hiai leh kon gen di. Tangthu thaktak, 1829 apan 1837 kikal a thiltung America gam ah. A President pau Andrew Jackson hun a thiltung ahi a. George Wilson kichi postmaster khat a om a. A sepna sum tampi a ne guk. A case hon sui ua, theihchet in a om a, damsung suangkulh tang din a thutan ua, a lim lak toh, a thu toh, news a hon post uh. Suangkulh a tang khum ahi ta. Huchih lai in a President pau Andrew Jackson in hiai a tanchin ana sim kha, a theih khak ngei chu hilou, a kinaihpih leh hilou. Zi leh ta nei a chih khong theih chia hehpihhuai sa in ngaihdamna lai a gelh chu. George Wilson. Na sum nek guk leh ka na thei a. Damsung suangkulh tang dia tang mah na hi chih leh kon thei. Himahleh hehpihhuai kon sa a, kei President pan ka thuneihna in ka hon ngaidam. Ngaihdamna lai kong pesak a, na muh chiangin ana pawt in, chi'n a min gelh in a suai kai in a sil tat. Ngaihdamna pe dia mi khat sawl. A petu di pa leh suangkulh a lut in chi'n, George Wilson, good news. Hong pawt inla hong sim o. Hong pawt a, aman leng hon sim. A sim zoh a, a lai petu pa kiang hi, tawi kik o. Amah suangkulh lam a lut nawn. A petu pan lamdang sa lou tel. George Wilson, hong pawt ve. President pan hon ngaidam ei voi, a ngaihdamna lai hiai ahi, kei khut apan hon piak ahi. Hong pawt o, a taktak ahi zuau lou ahi. Hong pawt o, a chih leh, hong kilehhei in chi'n. Ka pom thei kei. Min ngaidam a, ngaihdam a om pan pom theilou. A tawp a hiai mipa case hon ngaihtuah in chi'n Supreme Court ah John Marshall kichi in a thutanna bawl e. A thutanna hiai pa toh kisai ngaihdam hichia hon gelh khia hi vo. Ngaihdamna kichi kha pen toh paper a kigelh ahi. Hileh ngaihdam a om tunu hiam, ngaihdam a om tupa hiam in a pom theih leh a kisem khe thei a, a pom theih kei leh kisem theilou suak ahi. George Wilson ngaihdamna lai paper a a kigelh a, hileh ngaihdam a om pan a pom theihlouh ziakin khailum un. Chi order suah a khailum uh chi. Ngaihtuah leh haihuai lou tel. Min ngaidam a aman accept theilou. Hiai mipa a kikhailup teitei, a kingaihdam louh ziak ahi a. Ngaihdamna pom louh ziak. Unaute, nang leh hotdamna thu gen ka hi, na ngai uleh. Na khelhna ziakin na si nawn kei di. Jesu a si khin. Hileh na san kei leh na san louh ziakin na mangthang veve di. Huaiziakin hiai hotdamna a thawn a hon bawlsak, tuni tak a sang thei dingin Toupa'n hon houpih leh uthuai ka sa hi. Thumna i nei di. Toupa, tuzan hun hoih hun manpha na hon bawlsak a, na zahngaihna lamdang tak mai, na tapa Jesu Khrist tungtawn a na hehpihna ziak a na thilbawl, a tangtak hilou, a mutak hilou, muh theih di vual leh hilou, na ta hih theihna ding a Toupa hamphatna non piak ziakin Toupa na min ka phat ua, na tung a kipahthu kon gen uh ahi. Na thuakna a mulkimhuai tuk, huan a nat tukin, a lauhuai tukin leh Toupa ka gen zou kei uh himahleh Toupa neuchik, a mong neuchik ka gen khak uleh hon khoih kha, na kha nasepna tangpha ka hih man un na min ka phat ua, na tung kipahthu kon gen uh ahi. Unaute, tuzan in a sapna ka bawl main theichiang leng ka ut a. Tuzan a na theihchet nai kei leh lunghimoh koh, zingkal chiangin gen lai di ka hi. Hileh na theihchet leh zumpih koh vuak tang a hon gum ngam pa ahi. Jesu'n hichi'n a chi a, mite ma a hon zumpih peuhmah kei leh ka Pa ma ka zumpih sam di. Mite ma hon zumpih peuhmah kei leh ka Pa van angelte ma ka zumpih sam di. Vuak tang a a din lai a leh hon zumpih lou Jesu na neih tuzan in ka hondampa ahi chih ka thei chian. Huaiziakin zumpihna di khat leh ka thei kei, ka hondampa ahi a chi na om uleh hehpihtak a hong pai khe din ka hon ngen, hon thumsak ut ka hih ziakin. Toupa'n hon vualzawl hen. Toupa'n thupina tang hen. Unaute, na theihchet kei leh ding nai koh, kikhel lou ahi. Gen tou lai di ka hi. Toupa'n hon vualzawl hen. Toupa'n thupina tang hen. Toupa'n thupina tang hen. Na theihchet kei leh unaute lungkham nai het koh. Buai leh kibuaisak koh. Pathian kiang ngen inla, Toupa, hon houpih zom in. Chi la na thum inla, zing chiang a hotdamna thu kikum khawm tou dia, ni khat pumlum nei ziakin a. Hileh na theih chian leh zaw, a dang a sam om nawn kei leh hong ding aw. Mi tampi tak Toupa'n hotdamna Jesu Khrist sang thei hon bawlsak ziakin Toupa min i phat uh ahi. I pastor te a om ua, himahleh amau hon ompih gige thei uh ahih ziakin, kei om gige theilou ka hih ziakin, keimah in hon thumsak phot leng ka ut a. Ziak i pastor te'n a kal lak a hon thumsak thamtham di uh ahih ziakin a, noute din thumsakna ken ka hon nei di. Toupa, tuzan in Toupa, hiai mun a ka thilhih uh neuchik thulimlou takin vangam khawng kha ahih manin na min ka phat uh ahi. Halleluiah. Thupina nang kon pia uh. Tuni'n Toupa, na tapa Jesu Khrist tungtawn a na thilhih a thawn kei chih Toupa non muhsak ziakin na min ka phat uh ahi. Hiai ka unau bangzah hiam ten Jesu ka hondampa hi, zumpih thei ka hi kei, kei a dia zahla ka hi, kei a dia thuak ka hi, ka hondampa hi chia a lawm a vualte mah zumna di khat leh neilou a hon gup ngam tak ziak un Toupa na min phatin na tung a kipahthu kon tun uh ahi. Toupa nang hon gum masa hi ve chin. Vuak tang a leh Toupa, kou a dia hong kipe ngam hi ve chin. Kou zaw tuni'n ka hampha uh, ka puansilh uh hoih penpen toh Toupa nang hon sang thei ka hi ua, hileh Toupa kon san theihna di un puansilh di na nei kei, hon ngaidam in. Na thuakna kou te a ding a Toupa thilhihthei, cross tungtawn a ngaihdamna na bawlna ahih ziakin Toupa na thuakna ka kipak lou mahmah. Hileh a thuaktupa din na luaih manin Toupa hon ngaidam in chi'n na ngaihdam kong thum lai uh ahi. Himahleh thuak lou hi lechin kou a din lampi om kei. Na thuakna Jesu Khrist na tapa ziakin na tung a kipahthu kon gen ahi. Tuzan in Toupa, hiai ka unaute hondampa ding a Jesu sang ta ka hi chih a san uh taklatna in Toupa hong ding khia ua, a hat pen, a pil pen, a thei pen hi kei uh, himahleh tunung chiah a bah pah di leh hi kha unteh. Hileh Pa, hehpihtakin nang hon gup ngam uh zahlaksak ken chi'n amaute din ka thum ahi. Mi tampite'n na nungzuihna a tawpsan lai uleh, tuzan a hong ding khia ka unaute'n sihtan dong a nang hon gum ngam ding a Toupa na nungzui din hong hanthuam, hong thuam in chi'n Toupa amaute din ka thum ahi. A nung uah zui inla, amau ah pi inla, amau ah na pai zel inla, a kim a vel un Toupa vansawltak toh ching den inla, Setan in Toupa vuallel taka Toupa a ut a dah a khoih dingin leh Toupa phal kenla, na nungzuitu muanhuai, nang a ding a sikha hoih leh muanhuai na pu kipahna lut in chi a Toupa. Hiai thuchah kipahhuai tak, hiai na mite a hong hih theihna dingin, vualzou Christian hi a Toupa, na vak tangsaktu Christian hi a, na gimnam Christian hi a, nang a ding a vanzat manpha tak hi thei dingin amaute din ka thumsak ahi. Huchia Toupa Jesu Khrist hondampa a san ziak un vuallelh lawh lou din, sup lawh lou din ompih inla, laisim laite a simna theihtheihna hon piaksak zosop in chi'n amaute din ka thum ahi. Damlouhna, natna gil tak mai nei om uleh leng Toupa, na tapa Jesu Khrist tungtawn a damna om tou ve in hon hihdamsak in chi'n ka thum lai uh ahi. Sep leh bawlna neite a sep a bawlna uh sem thei bawl thei zel dingin taksa damna, khalam damna ompih vualzawl inla, inn lam a a nu a pate uh, a innkuanpihte uh toh leh Toupa, chidamna hoihzaw bawlsak in chi'n Toupa amaute a dingin Toupa a sepna uh leh na pi dingin amaute din ka thum ahi. Khalam mahmah Toupa a mitte uh hihvaksak zel in chi'n ka thum lai uh ahi. Amaute a dia Toupa a hoih leh a taksap uh ken thei kim lou, nang a theisuak pan, a taksap a poimoh zahzah a hun hun in Jehovah Jireh, a hun a tasam ngeilou pe pan Toupa vualzawl in ompih in chi'n amaute din ka thum uh ahi. Thupina pahtawina nang kon pia uh. Huchiin Toupa amaute na khut ah hong kikemsak in. Ahihhangin Toupa tuzan kouten na kiang a kipahthu gen a, nuamtak a ka om lai in ka unaute lak ah hon dinpih ngam nailou, Jesu Khrist a muanna ngah ngam nailou, sapna nei a kisam bangzah hiam om lai ka om uleh, tuzan a ihmutna uah Toupa na kha in houpih inla, zingchiang khovak dam a ka muh uleh, na hotdamna sang thei dingin Toupa na houpihna tangsak in chi'n amaute din ka thum uh ahi. Hiai camp Toupa ka sen uh, sum ka sente uh, tha ka sente uh, Toupa a thawn ahi kei chih ka thei a na min ka phat uh ahi. Thupina pahtawina tengteng Toupa nang hon khusak in, hon it a ka sik ka tang uh hon si, ka hondampa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uhi. Amen. Hiai tengin i kikhopna hi zou aw, kipahhuai lou te leh. Toupa'n hon vualzawl hen aw. Huai i la